Western Range Dokmuka atum aronre pen KB Troxicap sose ke plaktanga thengpi kinep dum thu. AJYCP, ACYPA, KSA, AASU la pen forest atum chilangsi aronre pen longli ki phur JCB dampar kinep dam. Lahorijan Karbi rongkethe along Naga atum Karbi atum ahem mi ke kaipi. Karbing long life adaba birtang ton pen arju panikta. Western Range dongmukak atum non malong pardun ron pen ke plaktang athengpi ke nepdun long. Lason thot si Gones pahar pen ke plaktang athengpi ta ke nepdam long. Kedam tangaru ni phai krisir kebarni Western Range dokmuka atum langhin Gones pahar puadi malong pen aronre ke plaktang athengpi ke bitroxicap sose ke nepdam long. Bangso thengpi kinep damlong aputhak Deputy Ranger Jugening Tiahin pen ke than pon laki Western Range dokmuka long ACF Rajen Rongpi kapin khadun ating non malong bangso range along kedoan ingnam rai ko masai khia tu mithang a duty ka chiklem ke pasik a joaner lota kiri ka khuruk la pen kelang ke chari ka chimit mi pin a joksi aronre pen thengpi ke plak la pen ke jor ke nam atuma phan nep long lu sonsi Mithang asai kachiklem bom apor hutsi bangso thengpi nepdunong lupusi pachini pon. Deputy Ranger Jugening Tiahin pen thengkang hu lapen aronre pen thengpi kejor kinam atum aphan lahaya sai kangton ponji aphan pachini pon. Lapen thengpi arong ke panohok pen ajok ilong ri lapen e hawara phan kanahok thetan khangjang luputa than pon. Lapen ingram rai ko masai khia tumke aronre pen ke pona thengpi kinep ington te lapen nep bom poputa than pachini pontu labang so bangke nilitum da an ke borilo lapente nilitum ke akam dang de lopot aju puno jirlo puno firlo puno bon stak ke khangi bang fan tene tum ke bor ipom bom manan thengpi kang hu tumhan ipuji pu bang lapuson si puji je alang litum non bangke labangso culture bangke chiri si non hoda din long bangke private hemichukim puistame hakosona thengpi benke private dim long hemikim ke kom non hod bangke nili chini dam esse personal pen ke chini dam ateng pulutang ke them long teng pulutang ke la dar bangke non ke arlong sangti semen pen la sona hem bang si ke kim bang si ke ong te bon sita non bangke ejak atum long bang ejak thengpi ke chong hu tum bang a ot ke lang no atuma pusini lipunang kokpo je a methang adim long chiu se a hem long chiu ji ba phanda biria thengpi busame jagat atum bangke along ga pre long si lapuson joy pen kang hupon thap lapuson datu lapen reserve long pen kang hupon thap lapuson datu Tadang itu patrolling ke dam hutang labang so thengpi nep long ma mante information ben dong information da dolo apen ten hitung ke patrolling ta hode ta dam la se patrolling da ke dam lo la patrolling dam bom hut ben si la so information ta long lo la so pen machine hitung detail long lo thank you dong mukak pen samsing inti Karbing long life Eastern Divisional Forest Range angkang khatkhati gotam bosti adung 4 lanes akung along ajur kiding kloi apor malom pen permit avi pinsi aronre pen long leki phur abirta long si AJYCP ACYPA KSA AASU la pen Bokajan Forest Range atum pen chelangsi JCB dampar kinep dampusi birta nangpali Aruni Bhai Krener Kebani Assam Jatiyabadi Yuva Chatra Parisa Anti-Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong Committee Karbi Students Association All Assam Students Union Lapen Bokajan Forest Range Abitung Atum Chelangsi Forest Pen Thang Aronalovi Pin Pen Inglong Along Le Kipur Bomadim Humridamsi Neponlo Pinpur Ponsinang Pinangan Atum Non Pu Anta Forest Aron Chiniwang Velang Ajok Kali Kalang Tami Non Akai kijoy ki pen longle ki phura warsa JCB ke rokok penajok longle phur tap varatitik lasi forest aron ke sodak lapen alam kita thetan lahai aron chehajak ponsi forest atum amithang asai chiklon ponlo
Kinepon lo GCB dumper lahai anta aron karkan pupen nepon si Bokajan Forest Range asai hem along an wan laplo. Sita kamang meme alama bangke long leki phur atum tangka maha aja kongpen chipajok ponsi non puthot long le phur thu bom pusi birta long pon thu. Lesson pulote Forest Department atuma phan lang plot si pheri dor didet ason si nang mandelo. Lasila puson dopik lang lahai ke wangjilang apor hut Karbiang Autonomous Council pen kopia warsai ding ponji laki ke wangji apor hut si chini dun po. Bokajan penanan terang Karbiang Live. Bokajan subdivision angkang Karbiang Long pen Nagaland ahoy kidai Lahorijan Dudu Colony adung Nirmal Kumar T State Bagana Long Lake Karbi rong kethe arong along non hejong Karbiatum rong kachukim adim pinangan anaga tum Dimapur anathupen damamat Karbiatum ahe me ke kai pithai pusi berta longpon berta ke longpon atengke non kithurmi owe ki miatum aduya hoy chirai kom nangji pu mathaponsi prekjam adim pen penangan akarbiatum chingrumsi Lahorijan Dudu Colony mate Hotel Dream Sky anung along Karbi rong kethepu amen irsi rong sengpen hemrit chukim ponsi choklem chodam ponlo labusona pora hut aruni phai kretroxia ni ada por phai ke brachitim apor malom Dimapur na thupen penangan ongdung naga tum nopak cho kaibong rong rang pen wang paksi kikimtang ahem ke phalang no pen ke chenglok hem anta me ki kai pite kang chok anpin lo sida labang so he me ke kai hut moni da tuma bangke thang thelang pusi pachini pon athe Karbia tuma bang matha pang sampon si lam chedan dun de derlo kali pute nat airset prung set asonte ahir kang tangrak ansi ke manjiang ringsi dolo aphi khatkati police SDPO lapen SDO civil atuma dimpali dunsi langchari dun pen suluk sodak pen alam pang sampon lo sita halapu Karbiatum aningarong bohong pen akhiada chipadam si hemrit kachukim ahema bang na hok pithailo isi kamang humeme alama bang ke methang Karbiang longalong naga tumwang silapuson nang kateng kheng pon ke matha meme alam binong lasi lapuson apor hut Karbiang Autonomous Council atum kupisi ke claim jima lasi non radatum chonghong dinglo Bokajan benanan terang Karbiang Live. Karbi Students Association Jirikindeng branch atumpen Batterpi Ponsi kedamtang aruni phai Krisir Kebarni non head jong Jirikindeng hawara longpen high school living certificate lapen higher secondary asatlang ki undun atumaphan karchomai kedeng pon Amring constituency kapalo Jirikindeng along Jirikindeng hawara riso ejang atum ki charlie hin paprang dunangji pu mathasi non hejong HS lapen HSLC asatlang ki undun bang pharuhini society so ejang aphan Karbi Students Association Jirikindeng branch atumpen karchu pedopon labang so mai Jirikindeng branch mai pu mohon be pensi mai chepahem pu kidamtang aruni phaikriner kebarni Nijang Karbiang long lakhaisi Duar Amla constituency ke parlo Borkok Pinpo aboha sa Hemalong Karbi Students Association Hamran Regional Committee under Borkok branch atumben Patri Piponsi lo ke charlia na chirok tok nangji pupen ke chenglok high school living certificate lapen higher secondary asatlang ki un atumaphan karcho jaime kedeng pon labang so jai megalong KSA Borkok branch mai phu borlong ki milik ahin pen mai chari ponsi mai ching ponlo mai long alhui sa paman peng pen Karbiang Autonomous Council Duar Amla EM Prabhachandra Taru Karbiang Autonomous Council Taxation Advisor Board Chairman Lipson B Rada Cyclem Bang Dr. Habi Teron Duar Amla Mondol Chairman Khorsing B KSA Central Committee Amaipu Thompson Rongpi Education in Charge Edwinson Hanse Hamren District Amaipu Atur Singh Teron Kongchon Bang Onward Milik Atumpen Kichenglok
borkok ahawar along lo than bang la pen lo charlio somar apia po tum pen ki chinglok borkok ahawar along penangan rong asar la pen rada sai klem bang atum chitong dun labang so jai megalong katukawi bang koi so se students atuma phan achopon pen alhi atuma hin ben borkok ri soi jang atuma phan kosonsi ki charli anat ke paprang dun jima lapen arat ki hormu pen kosonsi ka chepa helo nang jima la hai huya lam setami chirok tok nang jipu hai huya lam chithan chimom pen misen pen mai pichun pon lana tok ile tum ke du arat tum sami dak high school abi sami kabor ipen alam tum hilu wing kumane ke boitha langsung kumane ke jengkha kumane ke tumtre kumane ke boksong kumane bang ke dalimbari kumane bang ke haran bodoya tasona dimalong nam si alam tum high school chipa undo kumane ke harsen chipa undo tason pe nang pasa bang po bang tuman kan chulo ni rong lo tase mui prang bang ke ladak borkok hawar ka khet dung hawar pu pen song pen lang dam ladak 10 km angke pu pen aku la tenggelam so lang dam bol hapu 10 km so ache tim si ladak in CM school tu labang so CM school bang ke ju head ilitum kaching honai tim karbeng long leader mate ilitum CM dr tuliram long hangsa alang di dak alang di CM interaction program hostami din pen pimpura lu pipolo dorong lalong pinangan CM school tu high school ana bang ke grade nang ko ladak bang kinang sot tasi nalitum province sami thot mi ke la so alam puthak ke tu state government pen se kaching kini nang sot nilidak pini ki wang la penda katu ko visi tami hidup ki la pensi la pen ladak luka charli penseng lo school hem penseng lo facility do e side hala so ang bong sitami ni marli bong marli tu mesen pen la higher secondary mate etum SLC ki un apor ni ngarong piglo la sikibang yan sitami ngitum alang itu maphan non also anso si ilgun awareness puno lapen lakarcho mai puno itum hidung siko nai athi labang ke alang itum kachipiduk bihek pen ningkan kep ningkan kreni kachipaduk alelo lapen parena tum stami apaya pus tum stami habihek pen kachupati non hidungan laki alang itum kit hinay ali ba alang itu kacupang tu ang theglu uli pudam det sami Chinthong pen hemari rong par carbing long life dang te pini ada babirta ke lapuan si kang ton paniklo